Nivumele nithethe ishwangathele senibethe, siwahlonele siwenze amasiko nesithethe. Isilawo isiphehle kwisikawo ngamakhehle hlipse ngawo ngesitshethu tshilo mnta bonovetshe amaxhakwane ezakwane atyumbengo nezadlwane ikhastelo namachwane kwimbeleko yabetswane bilitheko kusigogwane unxelu khelu nomgogwana ndinengxakangxaka somzwamajola aphume entilongweni ninyakanyaka idlozi lam ndiphupha livele ethongweni ibuthathakane ingcosi iyagula into isebhokhweni namanqalatha zingofa zaguya okwasesixhoseni. Vukani bo, vulani bo, buyani bo, vumani bo. Ndithi vumani bo, vulani qho, kumnandi yo. Ngubani lo? Uzani ko nohlambulo, thulani ngo ngomhlakulo kamfikose kexirha mfona ngqi alilose nompinga ilose mamiyo utsho ngegqi sibhiyoze kasila impilo le kaphila into asisidini isimilo ke mamiyo umlilo njengacima kufene izinto utshilo kumamgqi masibambeni amasiko sihlabele amagwijo ungena abazinto ubambeni abazinto abona amadoda lembheke yelibeka ngengqiqo basexoxe ngesixhosa amaxhego yaxhensa kagwijo. Mabekhosi kubele kumadlozi nehlwele kumasiko nesithethe ibuki nathimele ivumile ikamakho. Mabekhosi kubele kumadlozi nehlwele kumasiko nesithethe ibuki nathimele ivumile ikamakho. Kadange yakhala ingqongqolo kwathi kanti kubekatha masike sibuyeleni inhlandlolo ngoba sikude kwani apha isintu yayisisintu ubuntu ibubuntu umuntu ingumuntu phoste kungenxa yabantu ephefumlelwe nguqamata kwaye kunjwe ngezisa apho sahlonipha ihlwele xa sinqula sikhulula ihlaba vula incwadi engcwele lixhwele uqhunyiswe ngengqabu kube khosi kube hele vumile necamagu thoselwe kwimilamo phunywe kunxitywe intambo funyiswe ngamathambo nqanqazwe kumathambo urhatyuliswe kwinthambo amakhwenkwe anikwe intamo nalo msebenzi uqhetyiwe mawatshiswe lo mathambo. Masiko.